Manipurni chura chandanpur hangkor lai thanai 3rd May salmarini simi Tungphwlai jak a hangkor sangrong sala Manipur berai mani puila a hangkor no thangani nai tongmani Congress ni ojama Rahul Gandhi fiaba kejar majaro bini Convoy kasulaikha police a salo birkhung bai puila infolo phaika Rahul aboni ulo chura chandanpur thangai aroni lukurok bai malai nei hwnui wansugui tongmani bo kwbangma siburo thangai tongkosong lukurok bai malai nani kok tongmani bini fiaba imphol ni simi 20 km haksalo Bishnupuro bini Convoy kasulaikha Manipurni police borokni samwng Rahul Gandhi ni naikol mungno tui bini Convoy no kasulaikha police ni bukhaktui bono chura chandanpur thana hunke helicopter by thanani gosimung rikha Bishnupurni police super saklaikha lama tui thangke Rahul ni Convoy no samwng hamya khlainai ni malkhung hwnui wansugui mano anchani lukorok SP saklaikha abo haijora rogo bumtike Rahul Gandhi no thanani gosimung riwui manai sung bini naikol mungno tui wanalaijak aroni habar tabuk phano belai kheno dere mungo klaijak mia horogo bo khungnei khungtam nok rogo hor soksau rimani pati mung nukjakha aboni ulo tewaisa impholo kifli helicopter by khlaino chura chandanpuro thangnani gosimung rikha Rahul Gandhi Bureau report kokkhorang।